Bia yɛ lar a mi a guam a tëëkɛ debate mi a tuɔɔkni kä Kuany Lual Thuan. Kä puɔ̱nydɛn debate ɛmɔ ɛ kui̱ airport ɛ latkɛ kɛnɛ wec ɛ la cual kɛ wec ya̱a̱ radiw. Mi luni ɣöö ɛn täämɛ pɛny go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö ɛ dec ni nɛnɛ. Either ba airport Kuany Lual Thuan ba jɛ cɔl i̱ Late General Majur Dak Airport. Kiɛ ba wec ya̱a̱ radiw ba jɛ cɔl Late David Majur Dak ɛ jɛn. Mi luni ɣöö ɛn täämɛ pɛny bia kɛ bia guɛcɛ mɛ cirikɛ Nyɛr Puɔt Makuɛ kɛ nɛn mi gat kä Tɔŋ Liɛmɛ. Nyɛr Puɔt Makuɛ mi gat kä Tɔŋ Liɛm, Nyɛr Bulbul, Nyacuatɛ, Nyɛr Lul Tuacdɛ Jiök, guɛcɛ debate ɛ bee ɛn täämɛ pɛny. Go̱o̱rɛ wä bia te ŋäc mi gɔaa yɛn gaat Kuany Lual Thuan tin ku la citizen ni ɛn ɣöö there is a debate right now between the military. Tin kɔn tin na kuak Nasir Airport kua jɛ constructed. Okay. Kɛ ɣöö tämɛn city mayor kɛnɛ commissioner thilɛ kɛ dee wec. Mi luni ɣöö kɛ dec ni kärɔ̱diɛn ku debate tɔ kärɔ̱diɛn ɛ wec ya̱a̱ radiw. Ɛn ku la the base ɛ wal ba cɔl ɔ Late General Majur Dak kiɛ airport ɛ jadid ba cɔl ɔ nɔnɔmɔ. Nɔmɔ nɔmɔ ɛ rɛk ɛ Nyɛr Puɔt Makuɛ tämɛ naath ɛ kä debate ɛ. Kuacɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö bia comment dun mat thi̱n yɛn gaat Kuany Lual Thuan diaal tɔ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ŋot ɛ kɛn commissioner kɛn ɛ ni ben. Bi commissioner bɛ kulɛ ben. Ɛ diɛw ɛ yɛn tämɛn ɛŋa bi jɛ gak ɣɔn tämɛ pa̱ny ɛ ɣöö ca kɛl bi cɔl ɔ nɔnɔ. Alo bakɛ la ben kɛɛr cäŋ a dɔ̱diɛn ci ɣɔw tekɛ commissioner, cäŋ a ci ɣɔw tekɛ city mayor, cäŋ a ci citizen ni diaal cikɛ lɔ luny jɔk. Bikɛ duŋdiɛn la ben debate. This is my opinion. Kɛ täämɛ guɛcä jɛ ɣän ci bi rɔɔdä ni cɛ ruac mi di̱t cä jɛ go̱rä nɛmɛ. Ɛ dec ni mɛ la̱t kɛ mɛ lät kɛn ɛmɔ a lät kɛn ɛ dee wec dhɔr a la cual kɛ Kuany Lual Thuan ɛmɔ. Cɔl kɛnɛ wec ya̱a̱ radiw, Late Majur wec ya̱a̱ radiw kiɛ cɔl kɛnɛ airport ɛ ɣöö David Majur and all kind of shit like that. Kɛn täämɛ kɛ ɣöö kɛ kɛn kärɔɔdiɛn dɔ̱diɛn wec tɔ kɛ kɛn kua wec contractor ni kɛ kɛn kua wec lɛlindɛ ɛ nyɛɛr. Ɛ ɣɛn ni ba rɔɔdiɛn ku moc kɛ ciöt ɛmɔ kɛn ɛmɔ i̱ bi gɔaa kɛ kɛ. Kulɛ ben ɣän nhial ɛ ɣöö täämɛ tëëdi kɛ kɔn ɛ da̱a̱ pa̱ny. Ciötdɛ ba cɔl airport ɔ nhɔk yɛn ɛ kiɛ cia jɛ nhɔk kä I don't think ɛ tɛl ram dee jɛ nhɔk kä citizen Kuany Lual Thuan. Ni ɛ wi̱c ni ɛ wec ya̱a̱ radiw kɛnɛ airport kɛl ci kɛn I don't think ɛ tëëkɛ citizen Kuany Lual Thuan ni bi jɛ nhɔk. Ti ba cɔl i̱ David Majur Dak, ba wec ya̱a̱ radiw ciɛny kɛ jɛ kiɛ ba airport Kuany Lual Thuan ba jɛ ciɛɛr kɛ jɛ. I don't think ɛ tëëkɛ gat Kuany Lual Thuan mi dee jɛ nhɔk. Well, kɛ gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kamɛ ŋot ɛmɛ kä cä rɛk ɛ Nyɛr Puɔt Makuɛ thil ram mi diaal dee wec mi ku dec ni gak. Ɛ ɣän ni bikɛ ciöt kɛ ciöt lɔaacdiɛn. Cäŋ ɛ naan ɛn ci mayor lɛ ben ɛ yɛn ɔ kɛnɛ city ɣän, I mean, kɛnɛ county commissioner. Ɛ ɣän ni bikɛ kɛ lɛ ben gɛr nɔmɔ tämɛ nɛ mi lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ kä Kuany Lual Thuan. Lɛ dee rɔɔdɛ tämɛ kä Kuany Lual Thuan ɣöö ba airport Kuany Lual Thuan ba cɔl i̱ General Majur Dak Airport. Kiɛ ba wec ya̱a̱ radiw ɛn ku la wec ya̱a̱ radiw ɛn ku la beth ba cɔl i̱ David Majur Dak, wec ɛn jɛn. Mi luni ɣöö a wa ba kɛl ka̱n kɛ kɛ a wec ya̱a̱ radiw kiɛ jɛn airport. Ɛn yɛn kɛ ɣöö nɔ I don't mind right now. A kä lät bɛ lät kɛn ɛmɔ, cɔl kɛn ɛ di, cɔl kɛn ɛ di. Whenever the mayor kɛnɛ county commissioner cäŋ cikɛ lɛ ben bi kɛn kɛ lɛ ben. Ciɛ ci kɛ kɛn go̱o̱r bi lat kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r ɣöö la̱tdɛ nhiamdun yɛn gaat Kuany Lual Thuan ɛ ɣöö there is a debate right now mi la rɔɔdɛ. Lar kɛ jɛ ɣöö airport ɛ kua constructor kɛ airport ca moc kɛ 5 million US dollar. Yɛ lac kɛ nyan ni nyin yɔr yɛ wä rial mi yɛr kɛ nyieth jiök ala ɣöö Chinese wat ni kɛn a dec ni jiök bia rɔɔdun moc kɛ extra money. Kɛ ɣöö thilɛ citizen ni te luak ana kɛ construction duŋ airport bia kɛ bia yio̱o̱kun kä kumɛ käp kä bia extra money bia wä thilɛ dɛk ɛnɔ. A tämɛ airport naath alätdɛ. Ala ɣöö by the end of pay bä kɛl ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Mi luni ɣöö ɛ one of the longest one way. Ɛ kuɛ ka̱n ni kä wun ki̱i̱r ɛn gua̱a̱rdan wec ɛ yuan ni kä gueny. Mi luni ɣöö jɛn math jɛn go̱o̱r ɣöö la̱r ɛ nhiamdun ɛ ɣöö cɛ tekɛ debate mi la rɔɔdɛ dhɔr mi la cual kɛ Kuany Lual Thuan kä Nasir County about wec ya̱a̱ radiw kɛnɛ airport. A wa ba kɛl yio̱k ka̱n kä kɛ ɛ decni mi ba ciöt wut kɛ mi la cual kɛ Late David Majur Dak, General David Majur Dak. I̱ ba jɛ la̱th thi̱n ɛn yɛn ɔ either ɛ wec ya̱a̱ radiw kiɛ jɛn airport. Ɛn yɛn ɔ cä kulɛ lar ɛ wa I don't give a shit. I don't mind cɔl kɛn ɛn ɔ wala ikɛn ɛ cɔl ɛnɔ. What I know so far is whenever ci commissioner kɛnɛ mayor kɛ ŋa̱t kɛ state governor. Bi kɛn ɛ lɛ ben ciɛ cäŋ rɔ̱diɛn kuɔt tämɛ te ni dee ni dee wec kɛ rɔ̱diɛn thil rɔ̱ yɔl kɛl raan ɛ kɛ la̱t kɛ mɛ la̱t kɛnɛ mɛ yɛl none of my business. Mi lɛ di wä jiɛn ɛ go̱o̱r wä bia tekɛ ŋäc kɛ jɛ yɛn ordinary citizen of Kuany Lual Thuan ti kɛ kiɛn go̱o̱r bi la̱t kɛ thuŋ nath kɛ thuŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ jɛn math nyɛ go̱o̱r wä la bɛ kɛ your attention dun yɛn citizen Kuany Lual Thuan that dan ɣöö cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ i̱ ba kɛl kä kɛ kɛnɛ ti la cɔal kɛ wä ya̱r Adiw kɛnɛ airport ba kɛl cɔl kɛ ciöt wut kɛ mi la cɔal kɛ David Majur Dak. Ti ti kɛ kiɛn go̱o̱p la rɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tämɛ dhol mi la cɔal kɛ wä kuny kä Culuk kä Tɛɛt gula very funny long some time. Ɛ very funny sometime. A tämɛ yɛlɛ ben nhial kɛ mi yɛlɛ guic thiaŋ a jɛn i̱ gari. Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ cikɛ cuuc kɛ more than 35 years. Yecu Kritho yakɛ ben yakɛ cuɔ̱ŋ nhiam. Cikɛ cuuc kɛ 35 years. Three decade and a half. Thilɛ wäl mi jiäk kɛ kä däk jɔk Riɛk Macar bä dee Riɛk Macar luɔ̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ ciaŋ ni riɛk, ci nuäärä ciaŋ ni riɛk. Kä mi yual kɛ Riɛk Macar, a tämɛ ca wäl Riɛk Macar ca jɛ jiäk ca lac kä Nyandiŋ nyin yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔ̱k. Ci dhol mi la cual kɛ Doctor Wä Kuny kɛ ɣöö ba ram a kam kɛ credit min ca lar yɔ. Ɛ yɛn. But min bä kulɛ wä correct yɔ kä dhol mi la cual kɛ Wä Kuny nuäärä duac kɛ ni kɛ wut mi la cual kɛ Riɛk Macar. Ɛ mi ci ta̱a̱ ben a tämɛ kɛ ɣöö bi Kuoth cuŋä bɛ nuääri bɛ kɛ liɛc wɛl. Derɛ gɔaa bä ɣöö la bek kɛ dup ti gööl ɛ Kuoth la naath ɛ muɔcɛ kɛ dup ti gööl ti bɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ lɛ luäk ɛ kɛ. Nuääri dua̱ckɛ ni kɛ kɛ Riɛk Macar. But a Doctor Wä Kuny ci Kuoth na luäk, Kuoth cɛ na luäk. Ca wut mi la cual kɛ Vice President, Doctor Bol Mel cɛ ben. Ca wäl Riɛk Macar ca jɛ jiɛk yɛ a Doctor Wä Kuny. Duɔɔr cɛ thäl pɛ cɛ jɛ nyan. Cɛ wut mi la cual kɛ John Garang cɛ jɛ nyan. Yiëë ɛmɛ te ri nɛmɛ. Ɛ tɛmɛ ca wäl dhol ca jɛ jiɛk. Ca wäl Riɛk Macar ca dɔw a wäl Riɛk Macar ca jɛ jiɛk. Ca Bol Mel ni cäŋ a wä kɛ Bol Mel wi̱i̱ kɔaar. Ɛ jɛn wä kɛ Riɛk, ɛ jɛn wä Riɛk Macar kɛ thɛc jɛn. Yecu kɛ thɛc. Ɛ lac jak thuɔk thuɔk ɛ yan. Ti kɛ kɛn go̱o̱p mi la riɛk kɛ thok nath kɛ thok rɛy nath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ci dhol mi la cual kɛ Doctor Wä Kuny. Ɛ jɛn i̱ ca wäl Riɛk Macar ca jɛ jiɛk, therefore ci ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuääri bikɛ breathe. Ɛ yɛn. Wut mi la cual kɛ Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon PhD, Doctor Wä Kuny. Nööŋ kɛ jɛ ala ɣöö ɛ punishment kɛnɛ ti la cual kɛ nuääri te bum wäthiɛn. Kɛ ɣöö nuääri mɛn dua̱ckɛ ni kɛ kuäär mi jiääk. Dua̱ckɛ ni kɛ ti nɛy kɛ duer a puc, something wrong somewhere. Kɔmɔ ci nɛy duɔ̱ɔ̱r ɛ ŋic ɛ buɔ̱m duec ɛn ɛmɛ ci ŋak ŋak ɛn dɔ̱diɛn liɛŋ, ci ŋak ŋak ɛn dɔ̱diɛn liɛŋ. Ɛ kɔn ɛ pär wi̱cdɛ kɔn diaal kɔn nuääri. Ca ram mi tekɛ degree ca jɛ moc kɛ gua̱a̱r dee tekɛ degree duel gɔ̱rä. Ca ram mi tekɛ duŋdɛ mi derɛ luɔ̱ŋ ci nɛy ɛ recognize derɛ tekɛ duŋdɛ. Pär wäth kɛ kɔn diaal. La liŋ ni ɣöö buɔth Bol Gua̱ndɔɔŋ ɛmɔ leny liɛl nyiman na kɛ ŋu. Nyɛ kɔŋ ɛmɔ leny liɛl nyiman na kɛ ŋu. Nyɛ luaak ɛmɔ leny liɛl nyiman na kɛ ŋu. Nyɛ yuɔl ɛmɔ leny liɛl nyiman na kɛ ŋu. Nyɛ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ leny liɛl nyiman na kɛ ŋu. Derɛ yuth thɛr ɛmɔ leny raan rɛy society kä. Ca kɔn diaal cu ŋi̱eec kɛ mi la cɔal kɛ aggressive system. Ci dual kɛ raan. Ci ba wee ŋak i̱ ci dual i̱ a buar. Derɛ kulɛ pak ci dual i̱di. Nɛy di dual dual kɛ kɛn nɛy di kɔn a kulɛ a peacemaker wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ji̱n mi dual i̱ kɛ ram mi dɔ̱ŋ dee ji̱ a wok ɣöö. That's a good thing right there. Kɛ ɣöö guic ni tɔ̱ mɔn muɔɔth kɛ te jɛ tɔ̱ni derɛ ji̱ a wok ɣöö kä thilɛ kɛ kä ji̱. A wut nuɛɛrɛ ca dee mɛ tuɔɔk. Jälɛ kɛ baburi, jälɛ kɛ dibamni, jälɛ kɛ ŋu, te ŋu di̱i̱di, ŋu dee ɣän wut bä nyieny kɛ jɛ. Te diaal a tɔ̱ kä nuɛɛri kɛ identify. Kä nuɛɛri kɛ ŋa̱c ɣöö te ti la ka kap kɛ cuɔ̱ŋ ci naath a wä thi̱n. A wut nuɛɛrɛ nɔ. Ɛ cäŋ ɛ cäk mi tɔt mi di̱i̱t mi ni̱nɛ. I̱ jɛn derɛ nyieny kɛ wut mi 7 feet. I̱ kɛ ɣöö ɛ wut i̱ ca gar bä. Tɔ̱tɔ̱ tekɛ kä society duŋ nuäärä. Nuäär cä raan päl kɛ ɣöö i̱ nɛnɛ i̱ mɔ ram mi di̱i̱t ɔ. Ci na ca kɔ ŋi̱eec kɛ mi la cɔal kɛ aggressive. Aggressive mɔ ŋotdɛ a jɛl ku ŋɔak diaal a yar walɛ kä society duŋ nuäärä. Dhöl i̱ ma bɛ kɔɔp dhöl. Derɛ pak ci raan kulɛ dual kɛ ram dɔ̱diɛn i̱ di̱i̱t i̱. Bi ji̱ tekɛ dual kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi tekɛ guɔ̱ɔ̱r. Derɛ kulɛ pak ci na tekɛ guɔ̱ɔ̱r i̱ a jɛn ku kɛn a lɔ go̱o̱r a kɛ nuääri i̱ dee kɛ nyiëëc kɛ dec mi tekɛ kuak ci buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Riɛk Macar cɛ ben ɛ wä kuanɛ i̱ pa̱a̱n dec kɛ jɛ la thuɔ̱k. Cakɛ rɔ cu ka̱m nhial ɣöö i̱ kɔn i̱ kɔ kɔn i̱ dee buɔ̱m buɔ̱m leny nɛy na kɛ ko̱r leny nɛy na kɛ nɛmɛ. But thilɛ government mi la pua̱tkɛ. Thilɛ yɛ. Deri gar guur deri a puɔ̱t deri dhɔl diaal deri kɛ puɔ̱t ɛ tɔ̱rä. Lakin mi cɛ ben kä physical kä ɣöö yiëëth kɛ government mi tekɛ a kuak. Ciɛ dee puɔ̱t. Kɛ ɣöö wut la wi̱i̱ ko̱r kɛ pɛl. Wut bi wä ko̱r kɛ pɛl mi tiɛm mi guic ji̱ dee ji̱ ɣam. La jaak go̱o̱ri bi rɔɔd yuɔth jɔk. Bi rɔ la wä nyɔk kɛ rialikä. Kä ɣöö nɔmɔ bɛ ji̱ ɣam. A kɔn inɔ. Well, ɛ ji̱n ca däwɛ Riɛk Macar ca jɛ jek ca wut mi ca lɛt Bol Mel ca jɛ nööŋ. Ca däwɛ Riɛk Macar ca jɛ jek. Diɛw jɛ ci bi ni taam kä ɣöö bi punishment Nuääri bɛ ŋuɔɔk. Kä ɣöö bi Riɛk Macar bɛ yiɛn waandiɛn ba ratdädiɛn ba la go̱r. Ci ben ni gua̱a̱th kɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ ca̱p diaal. Derɛ nööŋ kɛ jɛn that way. Ci mëë cɛ mɛt kä Jubɛ thilɛ dee, yes. Ɛ part of ɣöö ba Nuääri ba jɛ bi Kuoth kɛ luäk. Kɛ ɣöö Nuääri cikɛ cuc kɛ 35 years, three and a half decade. Three and a half decade. Miserably. Cikɛ cɔr thilɛ mi nɛn kɛnɛ, including me. Including me ɣän ci bɛ rɔn bol. Cä cɔr thilɛ mi nɛɛnɛ. Ŋa̱cɛ ni jɛ puc ɛ wä thilɛ wut mi ce̱tkɛ Riɛk Macar, according to my analysis. Ɛ ɣän ni thilɛ wut mi ce̱tkɛ Riɛk Macar. Wut mi tekɛ PhD. Wut mi ci gua̱n kɔn jal kɛɛl kɛ nɛɛŋ Ŋundɛŋ. Wut mi ci gak ni wut mi lal kɛ John Garang de Mabior. In which I do not know much about the secret behind the Riek Machar coming to Nuer society. But mëë cɛ bi jɔɔc ɛ ɣöö tëë diaal tëë kun nɛy kɛ la expect. I̱ dee Riɛk Macar kɛ la̱t tëë kua̱l a expect. I̱ dee Riɛk Macar kɛ la̱t. Cikɛ kulɛ bi jɔɔc, they are not there. They are not there. Kɛ ti gul benefit ni jɛ jɛn kä rɔaadɛ. And instead of nɛy diaal tin guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. A jɛn ëë kulɛ ben jɔɔc ɣöö mëë kua̱r step ni diaal a ben del guɛc ɣöö ci nɛmɛ ca la̱t a Riɛk Macar ca puɔr jiäp. Cɛ nɛmɛ nyɔk a lät ni ca puɔr jiäp. Ɔ, gaat nɛmɛ gaat, I don't think ba puɔr jiäp. A jɛn ëë kua̱l a car kä ɣöö, what is all this? What's wrong with this guy? Why la jɛ rɔ la woc rɛy kuur? Why la nɛy dee tëëk jɛ la kɛ ku la lo̱kɛ? Why dee wut wä kuany ni ciekdɛ? Step ni diaal a tɔ̱ mëë cä kɛ del kuec cä wä, this man cɛ gul ben a puc a lo̱ ɛ punishment. Kɛ yɔp bɛ kɔn wä rɛc ni kä wut däŋä a kɛ nɛy ni wä kɔɔrä. Bɛ kɔ ba̱ny dɔɔr bɛ wä rɛc. I̱ yɔɔk kɔn ku nɛy lɛ wä i̱ wä nɛy rɛc ba kɔ wä jiök a tha̱a̱ŋ nath ɛ kɔ̱kiɛn tin ci rɔɔd tin ci tëk Riɛk Macar kä bi lany pul like me. Ba wä kɔn i̱ ci nɛy wä ja̱a̱ni. Kä jɛn nɔn a Riɛk Macar kɔn wä ni jɛn ja̱a̱ni ɛ jɛn kɔn ja̱ŋ guɔ̱ɔ̱rɔ ɣän ci bi rɔn pol kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr rɛl ɛ. Cikɛ kɔn vice president kɛ kɔn ordinary dëëcni kɛ kɔn ordinary citizen. Ciɛ jɛn ɛmɔ bɛ kɔ kulɛ wä bɛl inɛnɛ. Ɛŋu wä yɛn, ɛŋu wä yɛn ja̱a̱n ɛmɔ? Ɛŋu wä yɛn ja̱a̱n ɛmɔ? Ŋa̱a̱ni ya ɣä kɔk ba ma thiec ɛmɔ cu ben deliver ɛ gatdɛ diaal tin go̱r ɣöö ba ti jiäk bi la̱t ɛmɛn ɛ ɣän mëëdan kɛ kiɛn ɛ la la̱tdä. Mëë ka̱n the exactly who is Riɛk Macar mëë ka̱n identify bɛ ŋa. Cä kɛ la̱t. Cä kɛ la̱t kä gatdɛ diaal te kɔn including Taban Dɛŋ Ga̱a̱cni Lo̱l Nyakiɛr Piny Liawni gatdɛ diaal. Inɔ tëë ci kɔn te kä IO. I did say all those stuff to them. Ti kualɛ nyɔk kɛ lät kä ɣä ti ta̱a̱ pa̱ny ɛ nɛy dee dɔ̱ŋ kän Riɛk Macar iŋic ɛ ɣöö Riɛk Ma, who is Riɛk Macar? Cakɛ la̱t. Mëë luaak kumɛ dee lɔ gaŋ piny. Cakɛ la̱t. Lo̱l ya i̱ kɔk ŋukä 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 ti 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 a jɛn Taban Dɛŋ Ga̱a̱c a kɔk. A ɣöö ci gat wul nɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi pɛn a raal ɛn ɛ kɛn a ja̱a̱n pua̱t ma kuɛ, but I'm still not seeing it. Mëë cä kulɛ ben nɛn a lak ɛn nɛ cä kulɛ ben diɛl guɛc. A jɛn kulɛ tuɔɔk kɛ ɣä mɛn ta̱a̱ pa̱ny a lo̱o̱ ci nɛ ithɛl maar kɔn ɛ Riɛk Macar. Kä jɛn kulɛ tuɔɔk kɛ tha̱a̱ŋkun ɔn ta̱a̱ pa̱ny kueth kɛ ɣä ɣöö ca kɔ kɔk kɔn ɛ kɔaŋ cuɔ raalɛ. Ɛŋu? A jɛn a kukɛ ŋa̱ lar ɣöö nɛnɛ Riɛk Macar mi ken yɛn ni ŋic. Cɛn ji̱ bä bɛl ji̱ ram ɔ. Buŋ te ni thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ko̱ ken yɛn ni ŋic. Cäŋ ɛn biɛ wä ŋic. Ca bä lar ɛ gölä. Bi lɛ wä leny ni ɛ ci bi rɔn bol ëë dan ëë lɛ Riɛk Macar ɛ kueth biɛ lɛ wä leny. Ciɛ mëë ca gatdä diaal tëë ci wä rɛy ni wal kä kumɛ Jinuɔɔk. Okay, cakɛ la bä leny kɛ lo̱k Riɛk Macar ɛ more than ko tet cä la bä lat cikɛ la beyond capacity. A gɛ Riɛk Macar. Kɛn yɛ guici cikɛ la beyond. Ɛŋu? Mɛ ni nɛy tɔ̱tɔ̱ ca̱ŋ dɔ̱diɛn ba ŋä la bä la̱c ni piny a yaat. Ko̱riɛn ni wä mi ken Riɛk Macar ŋic. But again, wä thil mi bi la̱r lɔ kuɔk nya ta̱a̱ pa̱ny is over. The game is over. The man is in jail. Ci Kuoth na luäk. Ci yiëë, ci Kuoth cuŋä Nuääri cɛ kɛ risk kuä. Kɛ wä kɛ Nuääri jɛ ŋa̱c ɛ wä nɛ ku Kuoth risk kuä ni kɛ. Kɛ run is 35 years ti thilɛ kuɛl mi tɔt. Mi dee jɔɔc kä wä dɔ̱ŋ dee Nuääri tekɛ tëk, dee Nuääri tekɛ tëk mi gɔaa. Li̱w ni kɛn, li̱w ni kɛn kɔn Riɛk Macar. A jɛn tekɛ nɛmɛ. A jɛn tekɛ mëë tuukɛ bɛny ɛ diec ɛ dɔɔr bɛny ɛ gat wec duel. Riŋɛ yɔny yɔny. Wëë kä Jubɛ kɛnɛ ciekdiɛ. Kä cuɛ ciekdɛ mi tɔ̱ kɛ wi̱i̱ köl cuɛ kulɛ wä kuany. Mɛn ku case la jaap bɛ kula worse more than ɛn ɛ worsening. Mɛn ku case la jaap worse kamä dee kɔn ɛ Riɛk Macar. A wä dee Riɛk Macar wä kuany ni ciekdɛ. A jɛn ɛ ku case la ben twisted so bad, so worse. Ni mɛ wuc a gat dee riak di, ni mɛ wuc a gat dee riak kɛnɛ taŋ ginyɛ kɛ cuɔl gɛ kɛ gat wä gat kuäk. No, guɛc ni wä gat di bɔ cikɛ duɔr pal bä. Guɛc ni wä cikɛ duɔr pal. A wä bi ni a wä a gat ci gat mi jiäk nɛn. Okay. Cä ŋäc cɛ kulɛ ben tuɔɔk la wä ni nɛ i̱ kuɛ kɔaŋ cuɛ rac lɛl a ben nyɔk a mi näk ɛ jɛ. Kɛnɛ gat i̱ diaal dee kɔn nath waŋ ca̱a̱ny thiani. Kɛnɛ ɣöö cuɛ ciekdɛ la wä kuany ala jɛn ciekdɛ pälɛ jɛn rɔl i̱ diaal. Yeah. Enough is enough. That's what I said. Kä jɛ nɔ la nɛ luak kueth kɛ ciötdɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ ɣän gɔnɛ kɔaŋ mi wä nɛ wä thia̱a̱ i̱ yɔɔ anɛ ci wä rɛc. I̱ jɛn i̱ anɛ ci wä rɛc. Mɛn go̱o̱r yɛn ɛ yɛn Nuääri mëëdan a kɔn kɛ nɛ kɔaŋ i̱ yɛn i̱ Riɛk Macar i̱ ci wä ni jɛ rɛc i̱ lat ɛn i̱ mal. A mal mɛ ŋäth ɛ lat kɛ more than 6 years. A mal mɛ ŋäth ɛ gua̱n a wä cɔl i̱ vice president ɔ. Mɛ ca gua̱n a dee cɔl i̱ wä ni jɛn mal ɛmɔ. A mal mɛ ŋäth ɛ te thi̱n ɔ kɛ 6 to 7 years. Kä ca gua̱n a la wä cɔl i̱ first vice president kä Republic of South Sudan, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon PhD. A mal mɛ ŋäth. Derɛ wä la mal i̱di kä ɛ vice president. But yɛn yɔl gɔak diaal, yɛn ɣa̱l Nuääri diaal ti kuec kɛ ŋu, yɛn gat diaal tin ci dɔr ce̱tkɛ ci bi rɔɔr kɔɔr Riek Machar. Kɛ ɣän cä dɔr kɛ dɔr mɔ thuɔk thuɔk. Dɔr ɣän cä dɔr kɛ kɔɔr Riek Machar kɛn a dɔr kɛ tha̱a̱ŋ nath. Kä mëë di̱t kɛ dɔr ɛŋu? A wä, I am talking. I am talking. Ta̱a̱ kɛ radio mi kua math ni diaal elaborate thin. A lo̱k guɛc kɛ ni thok jiɛɛk dee ɣöö a kual a dhol yal i̱ ci bä rɔ a nyurä ŋa nyurä mɛ rɔɔdä kual kɛ kuëlä mi ŋuɔ̱t tɛt dee guɛc ni kɛ thi̱n. Riɛk kɛ thi̱n. Wä jɛ wuni kä thi̱n. Wä jɛ wuni kä thi̱n. Wä jɛ na kä thi̱n. Dɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Wä jɛ na kä thi̱n. An a mi a yɛn kä South Africa. Ca jɛ woc. Ca jɛ rɛ pɛt o. Ɛŋɔ kɛ ŋɔ kɛ ŋɔ. Ca wal gat a tha̱a̱ŋ. Ɛn a ja kä thi̱n. Ɛ wuni ca mi la thi̱n a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Amɛ tëëkɛ thi̱n ɔ tëëkɛ warɛgak ni bɛ gua̱r ma la cual kɛ ti kua̱r gua̱r ɛ kä thi̱n. Tëëkɛ warɛgak mi yɛn ɛ gua̱r ɛ bac. A wä nɛ i̱ cä gat diaal a tɔ̱ɔ̱c däk a wä yɛ cä pa̱r kulɛ cä remove. Ɣän la gat a kulɛ. Yɛ ciök kärɛ thɔɔc a vɛlɛ. Tiɛ pa̱r kul jiök i̱ cä ji̱ relieve rɛ bä. Pa̱r kul lua̱a̱ lo̱r relieve mi la yual kɛ ŋu. Ɛ? Na wal wal a wat deputy Riek Machar. Yɛ jɛn ɛmɔ. A tämɛ tëë warɛgak ti gɔ̱r anɛ Riek Machar. Absolutely no. There is no any warɛgak. Mi tëëkɛ South Africa jɔk wulɛ thi̱n. Ɛ jɛn house arrest, ɛ ku yɛn a go̱o̱r tëëkɛ mi la cual kɛ house arrest. Tëë ni kɛ computer, tëë ni kɛ TV, tëë ni kɛ gua̱a̱ wä cuuni, wä la yɛ, tëë ni kɛ everything. Okay? Ɛ tämɛ nɛmɛ nɛ bɛny, naŋ ɛ gua̱n ɛ wä cuuni kɛ tëë, ɛmɛ tëë thi̱nɛ. Wëë cuuni kɛ tëë wa yɛ dɛl gua̱c ɛnɛ, what's up, my friend? Ɛ jɛn bathroom nɔmɔ, wä rɛc. Bi gat ɛmɛ cuɔ̱ŋ jɔɔ bathroom mi kui̱c mi dɔ̱ŋ dee tekɛ kuɛl mi dee kac kɛ jɛ raar. No. Bi nɔ. Ala ɣöö tëë kɛ cuɛt. Ɛ ta̱a̱ mɛn diɛn go̱o̱l ɛ gɔ̱r warɛgak ɔ. Thilɛ warɛgak. Kɛ ɣöö ɛ thiec jɛ dɔ̱ŋ thiec jɛ la cieŋ tiɛm mi yal ɛ prison. Yɛ ciök kärɛ thɔɔc ya bɛ dak dɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi luni ɣöö a jɛn dɔ̱ɔ̱r Nuääri. Cua lɔ te thi̱n gaŋä na, gaŋä na. Ayo, ri mi ci thiay, Riek Machar. Ŋu ŋu ŋu. Mi cɛn jiɛɛn ɛnɛ. Mëë cɛ jiɛɛdɛ ku ben. Cɛ ku ben realize. Mëë cɛ jiɛɛdɛ, mëë cɛ ku reveal. Cɛ ŋɛ pan. Kɔaŋ cuɔr a lɛɛc mi kuany jɛn ɛn Riek Machar kuany a jɛn i̱ wër kä Jubɛ kɛ military post. Kɛ kui̱ peace. Ku kɔaŋ na la wee jiök yio̱w ti dee ni diaal te kä containment yio̱w ti ba kɛ ka̱m kɛ ba tuak ni diaal ba kɛ cɔn. A duɔ̱ɔ̱p lam kɛnɛ Nyakuël a liɛŋ ni wä kɔaŋ amɛ gɔ̱r a thiac. Kɔaŋ amɛ gɔ̱r a thiac. Kɛ ɣöö lat a ko̱r a ciɛn i̱ ɛ dee ni moc kɛ kɛ kuän. Lo̱k ɛ jɛ. Lo̱k Nyakuël. Kua jiɔŋ Riek Machar ɛ kɔaŋ cuɔl, ɛ kɔaŋ cuɔl mi a guɛc kɛ ni bɛ kuäär ɔ kan. Ɛŋu, ɛ guɛc mi a guɛc ni rɛy meeting, ɛn ɛmɛ la go̱o̱r kɛ ni thok dɛ, ɛn Salva Kiir Mayardit. Ɛ yio̱w diaal ɛn 10 million ɛ kɔn yɛ lar ɣöö ɛn ɛ pa̱ny, ba kɛ da̱a̱k, ba kɛ da̱a̱k ŋa̱t ni, lo̱k ɣöö wäk ɛ tet kädu. Ɛn ɛmɛ dhol wul ɛ, bɛ kuäär ɛ wul kan. Ɛ yiëë da̱a̱k. Mɛn jɔt ni jɛ Riek Machar. Ɛmɛ la cɔal kɛ dhiliŋ, mɛn jɔt ni jɛ Riek Machar. Nyakuël, mɛn jɔt ni jɛ Riek Machar. Riek Machar lar ɣöö ŋa̱l i̱ ben Nyakuël ban ben yiɛn. Ni dec ni cakɛ bä la luaŋ a liɛp nɛmɛ bɛ wäl jiɛk bä ko̱ŋɛ yɛ ka̱n kɛ, kä thilɛ kuäärä mi ka̱n kɛ kɔaŋ cuɔr, ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ. A jɛn wuɔ̱ɔ̱rä yɔ̱ny yɔ̱ny cukɛ riŋ a yɔ̱ny yɔ̱ny kɛn da̱a̱rä wɛ ŋi̱ny. A gat wec duel i̱ thiec ɛ Riek Machar ɛŋu tuɔɔkɔ. Ma beny ŋä piny ɛ ma thilɛ wä mi bä wä lar. Ɛ wa guiy ni kuiy mal bä ben tɛm wa. Gat ma dit kɔn ruac kɛ kɔn ɛ wurɛ bä ben wurɛ. Dut kɛ riɛc nhɛl gua̱n a wala nɛ kɛ mi la yual kɛ Jubɛ. Ma ya wä diɛl kɛ jɛ guɛc rɛn la ɛ wä ŋual a ka̱n kɛ pɛth ɛŋu. Ni kɛn ni däk kɛ ɣöth kɛ lath ɛ jɛn jiök däk kɛ kɔaŋ cuɔl cä jɛ wuɔ cä jɛ rɛ pät du ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ci la ŋu kä cɔɔl ɛ duɔ̱ɔ̱p laan cɛ gat wec bany thɔŋ ɛmɔ cɛ lɛ jiök it. Ai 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 ai. Kɛ ni guic. Mi luni ɣöö Dɔktɔr Wä Kuɔny ti kɛ cuɔ̱ŋ ɣöö lar yɛ ca däwa wɛɛk ma ca̱rä ca jɛ jek, ca jɛ jek a puc. Ɛ ɣöö ci pa̱n dec Nuääri is going down right now. But ŋot dɛ kɛn majority of my fellow Nuäär kɛn kɛn ni identify a ɣöö nɛmɛ ɛ part kä ɣöö a relief of our punishment. Kɛ three decade and half. Three decade and half ti ji̱ Riɛk Macar te rɛyda tim a gaat, tim a kɔ, tim a gaat kɔn tämɛ pa̱ny. Kä cɛ kɔ tim, kä cɛ gua̱n kɔ tim, kä cɛ däman kɔ cɛ kɛ tim. Kä there is nothing. Rɔ dhɔl mɛ ku la successful kä his mission. Kɛ over 35 year. Wut mi la cual kɛ John Garang de Mabior cɛ tekɛ successful after 21 years of civil war between the North and South. Cɛ tekɛ successful kä ɣöö ci ɣɔw tekɛ referendum. Ci referendum na bi result to what? To independence of South Sudan. Ala ɣöö cɛ wut mi la cual kɛ John Garang de Mabior cɛ jɛ leny kɛ run da̱ŋ 14. Cɛ lɛ wä more than run 14. Kä thilɛ beneficiary mi jiäkɛ ɛ nɛy ti kɔn ɛ kuël ɛ jaak tɔ kɔɔrɛ. Jiäkɛ ni lac, jiäkɛ ni lia̱a̱, jiäkɛ ni every damn thing. Jiäkɛ ni jɛ kɔɔrɛ mɛmɛ cɛ wäkɛ thiec jɛ nɛ walɛ. Thilɛ successful mi ca jiäk kɔɔr Riɛk Macar. Therefore kɔn te nɛy kɛ punishment kɔn Nuääri. Ɛ good thing ɛ wä lar jɛ puc ɛ wä i̱ Doctor Riɛk Macar i̱ ca wä lɛ ca jɛ jek. Cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ dhal kä January, cɛ kɛ dhal kɛ more than 35 years. Ɛ tɛmɛ ca mi la cual kɛ dɔwɛ dɛ ca jɛ jek, ca wut mi la cual kɛ Bol Mel ca jɛ jek. Kɛ ben Bol Mel kä maktab yɛn ɛ Riɛk Macar. Ɛ yɛn a tämɛ thilɛ warɛgak mi lɛl a gɔr cɛ raar relief kä la̱tdɛ. No. Kɛ ɣöö ɛ jɛ thiec jɛn ɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Ciɛ thiec jɛn thäl pɛy ɛ dandɛ tëëk kä South Africa mëë cam mi̱thɛ kɛ kual lieth ni kä mi̱thɛ kɛ China kä Europe kä wuɔc ɛn a lɔ tëë ni kɛ maktab kä South Africa. Nɛmɛ nɛ thilɛ maktab yiëë ciök kärä thɔɔya ben a cuɔ̱ŋ na ɛ punishment. Mi luni wä bi relief kä wä bi Nuääri bikɛ tëk bikɛ kulɛ nen. Kɛ wä ciɛ marä ni Nuääri cän yɛ dee mɛ bɛl mɛn ni cäŋ. Kɛ wä nɛmɛ ɛn te te thi̱n. Te te thi̱n kɛ 30 years in my life. Nakä na kɔn Riɛk Macar. Kuethä na kɔn Riɛk Macar. Cä miŋ. Cä ŋä miŋ. Haram a cuk ku la the worst. Worst kä Riɛk Macar right now. Haram a cuk kua too dangerous kä Riɛk Macar ta pa̱ny. Haram a cuk ku la the worst kä yɛn diaal ta pa̱ny. Mɛ nyiir yɛn ɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ a gɛɛ Riɛk Macar. Yes. Bia yi̱k tekɛ ruac kɛ ram kui̱c mɛ lät rɔɔdɛ kä ɣöö bia ŋä nyiir. Kɛ ɣöö 35 years cikɛ run ɛ thia̱k. I mean, 30 years cikɛ run ɛ thia̱k. Ti kɔran. Ti kɔran. Since 1991, I got 20 years old. And now 56 years old man. 30 years, a kuɛ ka̱n kä 1991 to 2020. In my life. Thilɛ mi lat a go̱l a bi tha̱a̱c Riɛk Macar. Kɛ yio̱w ɣän, a ruac ɣän, a kueth ɣän, a ŋu, a ŋot ka̱n radio wä mɛ ka̱n a lɛp kɛ 2013. Mëë cä radio ku lɛp cuɛ ku riɛɛr a bɛ ku cɛ rɛ kɛ tiɛɛr nya cuɛ nyaŋ jɛ lac kä nyan ni nyin yɔt ni wä. Cuɛ ku riɛɛr kɛ riɛɛr a jiɛɛk ɛ. La duel wa liŋ rɛ cieŋ. Ai, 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 ai. I̱ wa cɛ cuɔr thɛɛ ma cuɔr cuɛ anɔn ba lil ŋɔth ɛ ci bɛ rɔt a yo̱o̱ a ma dhol tɛ thɔŋ mi jiɛk. Lo̱k ni wä duɔ̱p bow. Lo̱k ni wä duɔ̱p bow. Lo̱k ni wä duɔ̱p bow. Kɛ ɣöö ɛ punishment. A jɛn mi cän ŋi̱cɛ ta̱a̱ rɛy punishment na tɔ̱ kɔn rɛy punishment na mɛ nɛy te ji̱ duɔth thi̱n ɔ ta̱a̱ pa̱ny cän kɛ bɛ bɛl. Ŋot kɛ kä punishment kɛ ɣöö kɛn kɛn ɛ ni realize. A wä wut ɛmɛ ɛ too dangerous. A tämɛ mɛ ci Kuoth cuŋä na luäk ɛ ta̱a̱ pa̱ny kɛ ɣöö Kuoth la ya luäk ɛ a kɔn dɔ̱ŋ wä kɔn bi Riɛk Macar woc tɔ. Kuoth la ya luäk ɛ kɛ dup ti gööl bia kula ga̱a̱c i̱ yɛn. That's the way mi bi Kuoth na luäk ɛ yɛn ta̱a̱ pa̱ny mɛn ji̱ Bol Mel mi jɛn tekɛ power ɔ puc ɛ bɛ Riɛk Macar lath kä thiec jɛn kä that's it. Bɛ Kuoth cuŋä bɛ Nuäärä luäk. Ciɛ jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö ca däwä Riɛk Macar according to Doctor Wä Kuɔny. Ɛ jɛn i̱ ca däwä dɛ ca jek, däwä mëë ca jek ɛ John Garang, däwä mëë ca jek ɛ wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit. Well, ci energy, ci energy guy cɛ ben. Young man, ricda, kɔn cip rɔn buli, ricda, kɔn jiɛc amɛri. Kɔ ya one of our jiɛc amɛri, a Bol Mel. Kä liberation movement. Mi energy guy cɛ ben. Well, ɛŋu bi energy guy jɛ lat ɔ? Bɛ mɛ lorɔ kä ɣöö bɛ nation ɛmɛ bɛ lath gua̱a̱th ɛn guic jɛ bɛ gɔaa kɛ jɛ bɛ kui̱dɛ bɛ jɛ lath. Tɔ̱tɔ̱ ŋot ɔ bä a jɛ luäk Kuɔth bä kɛ ɣöö Kuoth la naath a luäk ëdi. Kɛ ɣöö wun ɛ Nuääri mi cikɛ kɛ lath wi̱i̱diɛn. Mi cikɛ kɛ lath wi̱i̱diɛn cɛ jiɛn wi̱i̱diɛn lo̱k kɛnɛ. A jɛn mi ci kɛn jiɛn a ta̱a̱ pa̱ny kɛ nyin Ŋundɛŋ. Kä Ŋundɛŋ bä kɛn ɛ ŋuath kɛ liɛl Ŋundɛŋ bä mëëdan lo̱k kɛn Ŋundɛŋ. Ku kɛn nyin Ŋundɛŋ a lɔ nhɔk a ci Ŋundɛŋ li̱w. Kä dee yɛn ɣöö di Ŋundɛŋ yɛ pälikä. Ŋundɛŋ bɛ ŋot ɛ tëëkä lo̱k gua̱ndɔɔŋ, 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 our ancestor. Lo̱k kɛnɛ, kueth kɛnɛ, mi thiɛth, young, all kind of shit like that. Cikɛ riet ti kɔn ɛ kulɛ bä raar kä Ŋundɛŋ tin bi na lɔ lɛl, ci kɛn kɛ liɛŋ. Ɛŋu? Ɛ ignoring of wut Nuäärä. Kɛ wut Nuäärä tëëkɛ ignoring mi pɛn a raar ɛ nɛkɛ na yan pan ma kuɛ. Our nepotism, our ignoring, our manipulation, our every damn thing. Kɛ kɛn duec kueth kɔn wä kɛ tɔ. Kuɛ la wi̱i̱ mɛn bä kä ɣä jɛn gɔaa ni jɛn ɔ. Bi bo̱th wee mɛn gɔaa ni, mɛn bä kä jɛn gɔaa ni jɛn ɔ. Nɛy ti tɔ̱ dee kɛ rɔ kulɛ liŋ i̱di. Ɛ jɛn mi la kɔn Kuoth ɛ gɛɛc kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi ga̱a̱c kɛ Ŋundɛŋ ɛ jɛ. Ŋundɛŋ mi dan duŋ jɛ tuɔ̱ŋ ni jɛ näk kɛ kɛ Nuäärä dee liŋ. Kɛ Nuäärä mi thilɛ ram näk kɛ ci kɛn ka, ci kɛn a liŋ. Ci kɛn a liŋ. Ɛ mëë ca Riɛk Macar tuɔɔk wa, Riɛk Macar wa tëëk ɛ Kuoth wa mi cɛ wee ruac ji̱ jɛ. Kɛn ɛ kulɛ start why. Ram ruac na kɛ ciötdɛ bɛ na näk. Kɛn ɛ lɛ go̱o̱r bä bi kɛn ɛ liŋ bä. Ci kɛn cu pɛl ɛ jɛn a wa mi ruac na kɛ jɛ la na bɛ näk. Ai, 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 ai. Cɛ yaŋ nɛn kä bar gɛɛr. Ai, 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 ai. Cɛ ŋut ten ɛnɛ. Cu na cu dual baaŋ. Inɔ ci raan li̱w ba wä ai, ai. Ci dhol ɛ näk kä Nairobi thurbil. Ai, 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 ai. Dhol a wa ca wä ruac kä Gɛth Awɔth. A wa cɛ lar Riɛk Macar ji̱ tɔ̱ thia̱a̱ŋ kɛ riɛm. Mëë ku dhol a wä jal a dhol wä näk a thurbil. Cua wä ɛn. Ɛ jɛ ruac jɛ ca lar Riɛk Macar. Kɛ wun Nuäärä la duɔr mi kui̱cɛ thar a la wä mat a kä mɛmɛ. Cu na cu dual. Cu na cu dual a cua liŋ a Riɛk Macar cɛ na ruac kɛ ciötdɛ. Kɛ wun Nuäärä lo̱k ram näk jɛ. Dualɛ. Nyamaar a wa tëëk ɛ Kuoth. A wa bi duel wa la nhial a nya bikɛ. Ca ti diaal cu lath jɔɔtɔ, ca ti diaal cu lath jɔɔtɔ yala. Ci Riɛk Macar cu wath a cärɛ kɛ tap a la cual kɛ lɛt. Ku tɛ tap a la cual kɛ lɛt ɛnɛ, I don't know. Tap a la piɛth kɛ ɛ lɛt. Ɛn tap a la cual kɛ tap lɛt. Ɛn tap lɛt ɛn ɛ jɛn wi̱i̱dɛ. Diɛw ɛ yɛ jɛn wi̱i̱dɛ. Ku tɛ ji̱th cär ciɛɛr cär kɛ thikiɛni. Yɛ ciök kärä thɔɔya bä. Ɛ kɔn nɛn ya kɔn piɛth ɛ gua̱l lɛn kä banɔm. Ɛ kɔn piɛth ɛ la ɣöö tɛ ji̱th cär ciɛɛr nɔnɔ. Kuäär bol ɛn gua̱a̱r nan jɛ wi̱cdɛ liaŋ thi̱n. Ɛ la ɣöö tap tɛ ji̱th pat pa̱a̱t. Tap ɛ normal tap tɛ ji̱th pat pa̱a̱t. Ɛ yɛr kɛ ji̱th kɛ lɔaŋ ɛ yɛr. Tap ɛmɛ. Yakɛ piɛth bä ya piɛth ɛlɔ̱ŋ mɔ. Ca piɛth ɛlɔ̱ŋ, go̱rkɛ ni ɣöt da̱ŋ ŋuan kä rɔ̱diɛn. Go̱rkɛ ni ɣöt ŋuan rɛy ta̱a̱ni. Ɛ yɛn, ran ma bɛ piɛth, ti ji̱th cɛr ciɛɛr, yɛn ji̱th leer cɛn dak, kɛnɛ ji̱th kun nyi ka̱n. Ɛ yɛn, jɔɔc a jɛ tap lɛt ɛnɛ mɔ. Ɛ yɛn. Mi lön wä tet kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ na, kɛ thoŋ na na. Dhol mi la cual kɛ Doctor Wakuny, Doctor Wakuny, ɛ ɣän ni thank you very much. Mɛn dɔ̱ŋ diɛ kulɛ lari, ci ben ni time. Ci time ben kä wä bi Riɛk Macar bɛ jiɛn rɛyda. Bɛ jiɛn rɛyda kɔn Nuääri. Kiɛ bɛ jiɛn rɛydan kɔn Junubin. Kɛ ɣöö cɛ Junubin terrorize kɛ 35 years. Mi ci yinɛr ji̱ ga̱a̱c lɛ ben mi cɔal i̱ Bol Mel. Ɛ lätdä lätdɛ well. Ɛ part bä of ɣöö bi Kuoth na luäk. Ɛ part bä ɣöö luäk Kuoth na kɛ ɣöö Kuoth cɛ ji̱ a luäk ɛ. Ɛ lo̱o̱ kɛ luäk ɛn guic ji̱ jɛ dee ben kɛ jɛ. La ji̱ a luäk ɛ kɛ jɛn that way. Dee enemy du. Derɛ ji̱ wä luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱ci i̱ jɛn way ɛn ci Kuoth a ka̱m jɛ. Ce̱tkɛ mɔ cɔl nɛy kɛ mɔ kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal kɛn gatdi. Thilpɛ ja̱ŋ, Bol Mel ɛ ja̱ŋ, Nyandɛŋ ɛ ja̱ŋ, and all kind of shit like that. Hello, yak a yo̱ bap kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ɛn ɣöö dee luäk Kuɔth wä ben kä kɛ bä. Ci nɛy a understand. Kɛ ɣöö Kuoth la ji̱ a luäk kɛ kɛ different kind of way mi biɛ kulɛ ga̱a̱c. Ɛn nɛmɛ bä a luäk Kuɔth bä kä ɣöö mi dee Riɛk Macar end up, ce̱tkɛ Macar end up ɛ ta̱a̱ pa̱ny. Kɛ ɣöö he is not coming back for sure. Ram pen kɛ United Nation i̱ biɛ wä nɛn. Ram pen kɛ Africa Union i̱ biɛ wä nɛn. Ram pen kɛ ji̱ IGAD delegation i̱ biɛ wä nɛn. Ram pen kɛ ji̱ Norway kɛnɛ ji̱ British kɛ ji̱ ŋuɔ̱t i̱ biɛ wä nɛn. Aŋa biɛ wä lɛ nyɔk kɛ nɛn gɔlä wä. Kɛnɛ guic ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tɔ buɔ̱m buɔ̱m akɛ ji̱ wec yɛn nɛn a Riɛk Macar. Kɛnɛ guic kɛ mëë dan kä South Africa teni jɛn gɛrɛ nɔ teni nɔ dhɛ luk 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 luk. Ci America ni ben, ci ŋu ben, ci ŋu ben, ci ŋu ben. Wä na ruac kɛ jɛ a la wɛ nɛn kɛ ni kä television. Kä wa yɛ thiec yɛn dee la thiec yɛn ram la jakä kä 500,000 US dollar. Bi 30,000, bi 300,000 a ti bikɛ wä wä kä security ɛn gaŋ jɛ kɛ cieŋ. And then bi 200,000 bikɛ nyin security, dhɔl kɛ diaal lɔ kɔn kɛn a kuɛn a bɛ cam kɛ biɛyni kɛ bɛrɛ kɛn. Bɛ jɛn kä bɛ kɛ yio̱w kä thiec yɛn yɛ kä wa yɛ tëë kä thiec cɛ thiec yɛn dɛ ama thiec yɛn mɛn a ba̱ny. Ca tikɛ ni kɛ gɛr go̱lä na. Ii kam kɛ jɛ mɛ lual. Run wa la kam uniform mɔ luɔk. Imɔlä wa la kam uniform mi yɛn. Imɔlä ba la mɔ kɛ thimi ji̱n ti caar. Imɔlä ma dɔr ba la mɔ kɛ thimi ji̱n ti yel. Ba la wee thilɛ wä thimi ji̱n lɛl jal kɛ kuec ku. Ɛ yɛn a bɛ la wä puakä kɔr pay dee yɛn a puakä tak ɛ yɛn a. Mi yɛ puakä walɛ kɛ Monday bɛ la wä nyɔk luɔcni kɛ Friday ɛ yɛn a. Mi lon ɣöö tuthɛ kɛ rɛw kɛ juɔk ɛ yɛn a. Ɣöö dak mi thuakni Kɛ ɣöö dak dul a yual ɣä kɔl kɛ ni. Ɛɛ, ba kɔl kɛ dɛ moc ba tuath, ba tuath, ba tuath. Ba yio̱k ni naŋ diɔk di bi thok la luk. Bi la wä, that the thing right there. That the real prison right there. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi thilɛ warɛgak mi gɔ̱a̱r kɛ thi̱n kä computer i̱ ŋak ŋuŋ i̱ cä ji̱ relief. I̱ ŋuŋ ŋuŋ i̱ cä ji̱ relief. Oh. Kuoth ciöŋä dee cuɛ wä tuur. I̱ mëë wee ciötdä wä dɔny. Cu nɛy ɛ ciö mat ci mëë cäŋ i̱ thilɛ kuɛ̈ndä barbar cu nɛy rɔ dɔny ɛ thil riak. Here we go. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p ɛ lat ɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.